Roadshow kan BFP sa Daraga Albay naging matrayumpo. Gobyernong probinsyal kan Albay mabugtak nin kiosk sa Kapitolyo para sa mas pasil na pagpaparestro sa 2025 midterm election. Albay Provincial Library and Information Center bubuksan na sa Aldao nin Sabado. Sa lado nasyonal, Marcos tulos na binati ang bagong presidente kan Indonesia. Kantidad nin ayuda kan gobyerno gustong gibuho na adjustable ni PBBM depende sa inflation rate. Mga miyembros kan Kamara de Representantes magtitaripon ngunya na Aldao bilang Committee of the Whole para tukaron ang resolution of both houses number 7 na nagsusulong sa charter change. Rekomendasyon na bagas imbis kwarta itao sa mga benepisyaryo kan 4Ps pig-aadala na. Sa ibang nasyon, biyuda ni Navalny nanindugan na diretso ang laban kontra kay Russian President Vladimir Putin. Baretang Sports, ikawalong MVP award posibleng matuknol ni Junmar Fajardo dahil sa 40.9 statistical point average. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dapat aksyonan kan gobyerno ang epekto kan climate change asin aramon ang papel kan komunidad para sa mas sustainableng buhay pag-abot kan panahon. Sa informasyon kan Albay Provincial Information Office, sinabi ni Patrick Ristain kan United Nations Development Program na nakulang bagay ang ginibong capacity assessment sa Albay na initindiran kan mga responders asin frontliners ali sa iba-ibang mga LGU. Natukar digdi ang capacity assessment background, shield capacity development framework, understanding the risk, building robust financial strategies, institutional strengthening resilience of value chains as in overview ka National Resilience Index sa nasabing inisyatibo na kaangkla sa UNDP Strengthening Institution and Empowering Localities Against Disaster and Climate Change o SHIELD program na may katuyuan na makapaghiras nin informasyon as in on-ground data na may expertise ka national partner sa development planning, policy making as in iba pa na magkakatabang sa estratehiya as in papauswag sa paglaban sa epekto kan kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan doon ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep ang importansya kan kolaborasyon asin partnership sa pagultanan kan gobyerno probinsyal kan Albay asin mga stakeholders. Sa ginibong SHIELD program kan United Nations Development Program o UNDP, sinabi ni Daep na dakula ang magayon na epekto kan pagkasararo kan gobyerno as in stakeholders. Tanganing malabanan ang epekto kan disaster o anuman na kalamidad. Sinabi niya na kung dainin partnership, dainin focus ang partisipasyon kan kada stakeholders. Kung kaya dai makukuha ang target base sa schedule dahil dainin partnership. Dagdag pa niya na bako sa na partnership ang importante. Importante man ang kolaborasyon sa pagbilog ng mga estratehiya para sa disaster response.
Nakatala na magbugtag si Gobernador Grace Lagman nin kiosk sa Kapitolyo Provincial kan Albay tanganing magamit kan mga albayano na maawot na mapadali ang sendang pagpaparestro para sa 2025 midterm election. Ang pahayag ni Lagman kasunod kan ginibong special satellite and register anywhere program kan Commission on Election sa Albay sa partisipasyon kan probinsya asin kan Bicol University. Sigun kay Lagman, pwedeng magamit kan mga nagbibisita asin may mga tuyo sa Kapitolyo ang sendang oras mantang nag-alat-alat kan sendang mga appointments sa iba-ibang mga opisina. Bubuksan ang Albay Provincial Library and Information Center sa Aldaw nin Sabado para makapag-akomodar nin mga estudyante na mag-aadal digdi. Ini ang inanunsyo kan nasabing opisina kung sain apwera sa regular na pagbukas kaini puon Lunes sagkod Biyernes. Ang mga estudyante pwedeng maglaog digdi sa Aldaw nin Sabado. Puon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Kaibahan sa mga pwede nindang ma-access digdi ang manlain-lain na klase nin libro manungod sa general information, children books, literature, gender and development collection, Bicol Local History Collection, Bangko Sentral ng Pilipinas Financial Literacy Materials asin thesis. Apwera sa mga libro, pig-opresir maninda ang reference and research services, free library card application, pagpapasubli nin mga libro, Tech for Ed Center, mga outreach program, asin iba pang services sa paagikan sa indang Facebook page, Messenger, asin email. Naging matariyumpo ang Fire Square Roadshow kan Bureau of Fire Protection daraga sa mga estudyantes ka nagkaparang pampublikong eskwelahan sa nasabing banwaan. Sa pengenot ni Fire Senior Inspector Amor Laguilles, naging partisipantes ang mga estudyante hali sa elementarya asin sekundarya kan Anislag National High School, Baskaran National High School, Daraga National High School, Malabog National High School, Lakag National High School, Kilikao National High School, San Vicente High School, Anislag Elementary School, Bañadero Elementary School, Lakag Elementary School, Matnog Elementary School, Miisi Elementary School, asin Kilikao Elementary School. Kasabay sa itinuro sa ensayo ang fundamental life skills, tamang pagbugtak nin band-aid, asin splint, pagkondukta nin cardiopulmonary resuscitation o CPR, asin mga dapat gibuon in kaso may sulo sa sendang eskwelahan. Binisita man sa aktibidad nagbisita man sa aktibidad si Alcalde Awin Baldo. Senior Inspector Ronel Capardo, Regional Chief kan Intelligence and Investigation Section kan Bureau of Fire Protection, asin iba pa. Arestado ang sarong persona na ipigkokonsiderar na high-value target kan PDEA Bicol sa Barangay Poblasyon, Tigaon, Camarines Sur. Namidbidan ang suspect na si Arven Kerubin, mantang naarestar ini sa paagi kan buy-bust operation kan pinagsarong puwersa kan PDEA Bicol, PDEA Camarines Sur asin PDEA Naga. Nakumpiskar ang 10 gramo kan pigtutubudan na shabu asin may market value na 30,000 pesos. Ang suspetsado pigsa nga sa angatan na ninkaso sa pagbayular sa Section 5, Sale of Dangerous Drugs, Article 2 kan Republic Act 9165. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo
responsibly. Oh, let's ngayong Valentine's, ilabas! At least may Pale Pilsen ka this time. Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! One cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa! Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat na nasaba. Asim kinat ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.
Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Pupunan kan mga miyembros kan Kamara de Representantes ang pag-constitute bilang Committee of the Whole dyan na hapon sa Plenary Hall kan Batasang Pambansa. Ini para tukaron ang resolution of both houses o RBH number 7 na nagsusulong sa pag-amyendar sa mga economic provisions ka 1987 Constitution sa paagi ng Constituent Assembly. Ang motion, may kinaraman digdi, isinulong ni House Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin sa session kasuwapon. Dahil nagkontra kon kaya ipinasartulos ka nagsiserving presiding officer na si House Deputy Speaker asin TUCP Party List Representative Democrito Mendoza. Magsiserving pamayok ang Committee of the Whole si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez mantang si House Majority Leader Manuel Dalipi ang Senior Vice Chair. Magiging Vice Chair kan Committee of the Whole in the House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales asin House Deputy Speaker David Suarez. Magiging floor leader naman si Mandaluyong Representative Neptali Gonzales II asin Assistant Floor Leader Sinda Garin, Lores Defensor asin Marlene Premisias Agabas. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Social Welfare and Development o DSWD asin ang nagkapirang ahensya kan gobyerno na pag-adalan ang index-based system sa pagtaonin ayuda sa mga nagtitios na pamilya. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na gusto kan Presidente na maging otomatiko ang adjustment sa ayuda. Depende sa inflation o presyo kan mga barakalon sa merkado. Initanganing masiguro na dai mababawasan ang tabang pinansyal asin maging angay sa pigtataukan gobyerno sa pangangaipukan mga nagtitios. Saro sa mga pighihiling na magkaigwanin reforma, iyo ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o ang 4Ps sa paagi kan self-indexing mechanism. Kung sain, dai na kaipuhan magpaaram kung si isay paman para mag-adjust din kantidad kan ayuda. Tulos na tatapuson kan DSWD, katuwang ang National Economic Development Authority o NEDA asin Philippine Statistics Authority o PSA ang pag-aadal asin ilalatag ang rekomendasyon para maamyendaran ang nagkapirang probisyon kan 4Ps Act. Sa ibong nalaro pigadala na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang rekomendasyon kan Department of Agriculture na bagas. Imbes na kwarta ni tao sa mga beneficiaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na dakol dapat na ikonsiderar sa rekomendasyon dahil bako gabos na mga beneficiaryo madaling makakaduman sa mga lugar kung saan gigibuhon ang payout.
Dahil ba? Dahil man pigagilid kan DSWD ang kamauotan na matabangan ang mga paratanom asin mapaluya o mapababa ang inflation kung bagas ang itatao sa mga beneficiaryo pero dapat man ikonsiderar ang mga beneficiaryo na mabitbit ni sarong sakong bagas pauli sa barangay pero padigdi ang posibilidad na magkaigwanin bukbok ang bagas kung nakasaray dahil kada ikadawang bulan pigagibo ang distribution o payout sa mga miyembros kan 4Ps. Naghahadid si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa report na nagagamit ng cyanide ang mga parasirang Chinese sa mga teritoryo kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Ini matapos na ipahayag kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na nagagamit ng cyanide ang mga dayuhan na parasira sa Scarborough Shoal na nagraraot man sa mga coral kan lugar. Sinabi kan Presidente sa ambush interview na ngunyan niya sana na arama na igwang cyanide fishing na lakop ngunyan sa West Philippine Sea, asin nakakaalarma ini. Sinabi ni Presidente na kapag igwang supisyenteng ebidensya na magpapatunay sa cyanide fishing, dapat sanang masaangat or magsaangatanin kaso kontra sa China. Sigun sa BFAR, ang cyanide fishing kan mga parasirang Chinese, pig-report sa inda kan mga parasirang Pinoy na nagpapalakay sa Scarborough Shoal. Isinulong ni House Deputy Speaker asin Las Piñas Representative Camille Villar ang sarong propestong lakdang para maging employment ready ang mga magraduar sa senior high school program. Sigun kay Villar, kamawatan kan bill na Batang Magaling Act o House Bill 9808 na pakusugon ang K-12 Basic Education Curriculum asin masiguro na ang mga magraduar sa senior high school igwaning kakayahan asin training na sa indang magagamit sa paglaog sa trabaho. Sa lindong kay ni bibilugon ang Batang Magaling National and Local Council na sa iyang makrear kan mga kinakaipuan na pagbabago sa basic education para maaraman ang mga kakayahan na kaipuan ng mga senior high school na angay sa malalaugan na trabaho. Papakusugon man ang work emission program para ma-develop ang kakayanan kan mga estudyantes. Day paman opisyal na naideklarar bilang bagong presidente kan Indonesia, nagpaabot na nin atab na pagbati si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Defense Minister Prabowo Subianto Jojo Hadikusumo. Sa iyang mensahe, ipinaabot kan Presidente ang sa iyang pagbati dahil sa pangingenot ni Prabowo sa bilangan sa natatapos pa sa ng presidential election sa Indonesia. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. na maawot kaini ang mas lalong hararom na relasyon kan Pilipinas asin Indonesia sa irarom kan pamamahala kan bagong presidente. Ang duwang nasyon haloy nang magpartner sa ASEAN asin neighbor nation apera sa 75 taon kan halabang relasyong diplomatiko. Barata hali sa ibang nasyon, nanindugan ang nabiyudang agom ni Russian opposition leader Alexei Navalny na si Yulia Navalny na ipagpadagos kani ang laban sa Kremlin. Ini ang nagkaparangal daw matapos na biglaan na pagkagada ni Navalny kanakaaging semana sa Arctic Penal Colony na ikinabigla kan kanaklan. Sa pahayag sa gararay na tinawanin doon ni Navalny ang sa iyang akusasyon kontra kay Russian President Vladimir Putin na iniya nasa likod kan pagkagadan kan sa iyang mister. Kasabay kay ni siniguro man niya na nagkaigwanin cover up sa kasong ini dahil da ipigtutugutan kan mga Russian authorities na itao ang mga bangkay ni Navalny sa iyang ina. Katakod kay ni hinagad ni Navalny na sa gabos na magiro protesta asin maglaban. Sinabi kan mga Russian authorities na sakod ng unyan na ipamaaraman ang kausa kan pagkagada ni Navalny. Mantang dakol ng mga Western leaders man nag-akusar kay Putin na responsable sa pagkagadan kan opposition leader.
Baretang Sports, posibleng matukdol ni June Mar Fajardo ang ikawalo niyang PBA Most Valuable Player o MVP Award. Ini dahil siya ang nangingenot sa MVP race sa nakuang 40.9 statistical points average matapos ang PBA Season 48 Commissioner's Cup na nagkampiyon ang sa iyang team na San Miguel Beermen kontra sa Magnolia Hotshots. Makusog na karibal kan Draken sa award ang bulldozer na si Barangay Ginebra Bigman Christian Stan Hardinger. Igwang SP average si Stardinger na 35.7. Ikatulo ang kaapil ni Fajardo na si Best Player of the Conference CJ Perez sa ipinosteng 35.4 na statistical points. Nakasunod sa inda sina Arvin Tolentino ka Northport sa 35.1 statistical points asin si Calvin Oftana kan TNT sa 34.1 SP. Enot na nakamtan kan 6'10" ang MVP award kan 2014 asin natuhog ini sa 2019. Matapos na makarecover sa sinapar na injury kan 2020, nagabring ni Fajardo ang 7th MVP award niya kan taong 2023. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Maray na aga po sa mga paraan tabay para po sa update sa satuyang weather forecast. So apektado man giraray po ang easterlies o suduro salig sa dagat Pasipiko ining sirangan ng parte na sa tuyang nasyon. So kaiba na po dyan ang Kabikulan. So sa tuyang forecast sa bilog na maghapon sa Kabikulan o man ang magayon na panahon para na sa naduman sa biligla ang pagkuran o pagtagigi daranganit ka ining easterlies. So sa nganyan tapi wala man kita nga namo-monitor na LPA o bagyo sa laog kang Philippine Area of Responsibility asin sa masunod na duwa sundong tulong aldaw dao man ta na magayon ang sa tuyang panahon dahil wala man kitang tiga-antisiparan na magiging bagyo na pwedeng makaapektar sa ano man napatikan sa tuyang nasyon. So medyo moderatoan sa tuyang duros maghahalik sa Norte Sirangan asin ang sa tuyang kadagatan magiging banayad sa moderato man sa naang pagkukol. So wala man pong nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Kabikulan. Ang sa tuyang forecast wave height puso taas kang upol na sa 1.2 sundong 2.5 meters. Asin ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon sa bilog na Kabikulan pinakahababa na sa 23 degrees Celsius asin ang sa tuyang maximum temperature pwedeng umabot yan sundong 32 degrees Celsius. Ang sa tuyang aldaw po masirang yan at yan na alas 6 ng pagkaaga asin masulnop alas 5:52 ng pagkahapon. So yan ang tabian sa tuyang update para sa kamugtakan sa tuyang panahon. Halik ko din sa Pag-asa DOS Legazpi. Ako po si Jaime Bordales sa liwat po. Marhay na aga. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunya na Miyerkules. Sa pangalan kan mga pagriba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ramir Tanay Salado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Razel Cortez. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan siya nung magantabay, masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kaipuhan in sunshine, pero habo nin sunburn? Farex Divet 800. Maski da inaiinitan, may sunshine. Farex Divet 800, the sunshine vitamin. Ang vitamin D ng Farex. Cholecalciferol is the generic name of Divet 800. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong.
at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin